Helo! Judith Jones ydw i. Dwi'n dod yn wreiddiol o'r Gaiman, ond dwi'n byw yn Tregaron nawr. Wnes i symud i fyw fan hyn bron i 2 flynedd yn ôl ar ôl i mi briodi Martin, sydd yn enedigol o'r ardal yma yng Nghaeredigion. Un o'r bethau dwi'n mwynhau mwyaf yng Nghymru yw cerdded yn yr awyr agored. Cerdded ar y mynyddoedd, cerdded ar llwybrau i'r arfordir, gerdded o gwmpas Tregaron. Mae'n hyfryd. Mae llawer o lefydd i ymweld a llawer o golygfeydd i fwynhau. Un o'r bethau dwi'n golli mwyaf o'r ariannu yw fy nheulu, fy ffrindiau. Mae rhaid i mi gyfaddu, dwi'n golli stecs yn fawr iawn hefyd. Hoffwn i nawr manteisio ar y cyfle a diolch i Marian am hynny i anfon gyfarchion i chi. Hoffwn i ddymuno nadolig llawen iawn i fy holl teulu, yn enwedig i mam, dad, Roberto, Deici a'r teulu, Siorsi a'r teulu, a fy holl ffrindiau hefyd. A hoffwn i ddymuno blwyddyn newydd da i hyd gyd, llawn bendith, gan gobeithio fydden ni'n gallu gwrdd efo'n gilydd unwaith eto'n fuan. Nadolig llawen!